โอเคครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนนะครับก็วันนี้เป็นงานสัมมนานะครับร่วมกับ UCSC นะครับUniversity of Santa Cruz นะครับเป็น Extension โปรแกรมที่เราสามารถไปเรียน Certificate นะครับแล้วก็ขอ OPT นะครับคือใบอนุญาตทำงานที่จะทำงานต่อหลังเรียนจบได้ประมาณ1 ปีนะครับก็ใครที่อยากเรียนหรือว่าพัฒนาความรู้เฉพาะทางเพิ่มเติมนะครับก็น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะ UCSC เนี่ยอยู่ในย่านที่ใกล้กับซิลิคอนวัลเลย์ถ้าเกิดใครอยากไปมีประสบการณ์นะครับหรือว่าสร้างคอนเนคชันกับคนในวงการเทควงการสตาร์ทอัพในย่านนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับเพราะเราได้เรียนแล้วก็เรียนจบแล้วสามารถที่จะมีประสบการณ์การทำงานในย่านนั้นได้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้มีคุณแลรี่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของ UCSC Extension ที่จะมาร่วมนำเสนอข้อมูลแล้วก็ตอบคำถามครับ Okay, Larry, would you mind greet everyone and introduce yourself briefly? Hi, so my name is Lali Yang. I am a Director of International Programs and a number of other things for UCSC Extension. And so we provide a number of adult programs that lead to OPT for international students in Silicon Valley. And our programs are quite popular, and we have a lot of them in technology. คุณ Larry เป็นเหมือนผู้อำนวยการฝ่ายนักเรียนต่างชาติในส่วนของ Adult Program ก็คือคนที่อาจจะแบบจบป.ตรีแล้วเป็นวัยทำงานแล้วอยากไปเรียนนะครับในย่านซิลิคอนวัลเลย์แล้วทำงานหลังนั้นจบได้1 ปีนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาฟังข้อมูลจากคุณ Larry กันครับ Okay, thank you. Yeah, let's get started. Okay. So today I'll talk, give you guys a brief update on the COVID and vaccination situation, and then also discuss some of the differences between master degrees and the postgraduate certificate programs that we offer, what you can expect to learn at UCSC through the certificate programs, what types of jobs and work have students obtained in the past, what is the cost of attendance, what can I expect for cost of living, who will be your instructors and classmates, and then how do you get OPT and what types of jobs you can expect after completing the program, and then also whether or not we have any internships for you as well. ประเด็นตรงนี้ที่จะคุยกันก็อาจจะมีเรื่องโควิดก่อนนะครับอัปเดตเรื่องโควิดเนาะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความแตกต่างระหว่างการเรียน Certificate นะครับอย่างที่ UCSC Extension กับ Master Degree เนี่ยมันเหมือนต่างกันยังไงเรื่องของโอกาสการทำงานหลังเรียนจบนะครับแล้วก็เรื่องของพวกรายละเอียดต่างๆค่าใช้จ่ายเองผู้สอนอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยในรายละเอียดเกี่ยวกับพวกนี้กันครับ So currently there are a couple of travel bans that have been in place for many nations, China, Iran, European Schengen countries, the United Kingdom, etc. on this list here. But those bans have been lifted for international students only, and so international students can travel to the United States to study, and you do not have to be vaccinated yet to enter the country, but you will need to be vaccinated to start in-person courses this fall 2021. Right. Hold on, Larry. Are you sharing the screen with the list of the country? I'm seeing the list of the housing information on the screen. Are you not? Yeah. Let's see here. ก็เรื่องอัปเดตเกี่ยวกับโควิดก่อนนะครับคือว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไปเรียนอเมริกามันก็จะมีลิสต์ของสถาบันประเทศนะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขาจะแบนนะครับหมายความว่าอเมริกาเนี่ยไม่ให้คนจากประเทศที่พักอาศัยอยู่ในประเทศเหล่านี้นะครับประกอบด้วยจีนอิหร่านยุโรปนะครับ UK คืออังกฤษแล้วก็ไอร์แลนด์แล้วก็บราซิลอินเดียเซาท์แอฟริกาพวกนี้เนี่ยจะเป็นประเทศที่ไม่สามารถเดินทางเข้าอเมริกาได้ในปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในไทยกันแล้วเราจะไปเรียนเนี่ยปัจจุบันก็คือยังเดินทางเข้าอเมริกาได้ถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราจะไปแล้วเราจะไปเรียนในชั้นเรียนคือ in person class เนี่ยเราจะต้องวัคซีนนะครับแต่ว่าเรายังไม่จำเป็นต้องวัคซีนจากไทยแล้วก็ไปเรียนที่นู่นนะครับเดินทางไปถึงแต่ว่าถ้าเราจะเข้าเรียนเนี่ย
ในชั้นเรียนเนี่ยก็ต้องไปวัคซีนที่นู่นเขาถึงจะให้เราเข้าเรียนได้ครับ right okay So Kampong, do you see the travel bans lifted? Yeah. I see your slide presentation now. Yeah. All right. So now with embassies and consulates, currently it can be challenging to get to an embassy to get yourself a visa, but despite the challenges, there are many embassies worldwide that are open where there's under a 30-day period of waiting. Mm-hmm. So roughly about 30%, these two parts of the triangle of the pie here, there's embassies that you can travel to and get a visa under 30 days, including an interview. And then within the 70, many are within one country, such as in Mexico. And a majority are emergency appointment only, but you can get an appointment as an international student who is expecting to interview and get a visa to study up. And then roughly 20% have 60 to 600 days waiting periods. But this is an evolving situation, so things are changing as well. ก็สำหรับเรื่องเกี่ยวกับการขอวีซ่านะครับถ้าเราอยู่ในไทยจริงๆมีกงสุล2ที่สัมภาษณ์ได้นะก็คือกรุงเทพกับเชียงใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยณวันนี้นะครับก็คือยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกงสุลยังเปิดให้เราไปสัมภาษณ์ได้ทั้งที่กรุงเทพและเชียงใหม่นะครับวีซ่านักเรียนเนี่ยจะมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือถ้าเราสมัครไปเรียนแล้วเรามีวันและเวลาเรียนที่ชัดเจนใน I-20 เนี่ยทางก็เป็นการสามารถที่จะช่วย request ขอนัดด่วนได้นะครับหมายความว่าเราขอนัดที่จะสัมภาษณ์ก่อนที่จะไปเรียนอย่างน้อยสัก30 วันอะไรอย่างเงี้ยครับได้ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูคิวปกติแล้วมันไม่มีนะเราสามารถขอ urgent appointment เพื่อเข้าไปสัมภาษณ์เพื่อที่จะทำให้เราเดินทางไปเรียนในเทอมที่กำหนดได้ครับ right and so for vaccinations, as of today, Californians are 60% vaccinated, and by fall 2021, it's expected that over 70% of the population will be vaccinated. You can also get vaccinated. You don't have to be a U.S. citizen. Anyone the ages 12 and older. Vaccinations can be done at local pharmacies, drugstores, universities, hospital clinics, and even some grocery stores. You don't, again, need to be a U.S. citizen to be vaccinated, and you don't need to have U.S. health insurance, although they will ask for it, but you don't need to provide them any health insurance. The vaccinations that we have are Pfizer, Moderna, and Johnson & Johnson, and you can get all of these vaccinations for free in the U.S. Right. ก็เรื่องวัคซีนนะครับสำหรับแคลิฟอร์เนียเนี่ยปัจจุบันนั่นคืออัตราประชากรที่รับวัคซีนแล้วอยู่ที่ 60% นะครับแต่ภายใน fall นี้ก็คือช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับทุกคนนะครับสามารถรับวัคซีนได้ฟรีนะครับตามร้านขายยาทั่วไปนะครับหรือมหาวิทยาลัยหรือโรงพยาบาลต่างๆนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็น US citizen นะครับก็เข้าไปขอรับวัคซีนได้ถึงแม้ว่าที่ฉีดวัคซีนเขาอาจจะขอประกันสุขภาพเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีก็สามารถรับวัคซีนได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกวัคซีนได้3ตัวนะครับประกอบด้วยไฟเซอร์นะครับโมเดอร์นาหรือ J&J คือจอห์นสันและจอห์นสันนั่นเองครับ right so now I want to talk a little bit about professional certificates and what they are and how they're different from a master's degree program. So certificate programs are really fueled by technology and how quickly the content for learning is changing. And so for professional certificates, you don't need any testing requirements for admission, while a master's degree, oftentimes they'll require a GRE or a GMAT, where a master's degree takes 2 years to complete. A professional certificate can take 6 to 9 months to complete, so it's much faster. Both programs will give you 1 year of OPT, although a master's degree will give you 2 years for some STEM disciplines,
and STEM is science, technology, engineering. Yeah. Certificate courses are focused and actionable, and they're really focused on getting you the job skills that you need to get into the industry. And so they'll only cover industry-related topics to practice and ensure that you have the working knowledge of the field. And then more advanced certificate programs will dive deeply into a subject and then review more sophisticated methods for the work. Professional certificates will be 15 credit hours of coursework, while a master's degree is often 30 credits or more. And then professional certificates, again, leads to getting into the job workforce and trying to meet industry demands. And so because of the change in the US economy and industry, there's not enough talent for the number of jobs that are open, especially in tech. And this is why professional certificates have become such an important part of higher education to help reskill and upskill adults for new pathways in the work field. Okay. ก็อันนี้เป็นการพูดถึงความแตกต่างระหว่าง Master คือปโทนะครับกับ Professional Certificate ก็คือเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับเวลาเราพูดถึงการไปเรียนอเมริกาเนี่ยในอดีตเนอะสำหรับคนไทยคนเนี่ยจะแบบจบปีแล้วก็ต่อโทใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันเนี่ยการที่เราอยากจะไปศึกษาต่อก็มีพวก Certificate เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับซึ่งความแตกต่างหลักเลยเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเรื่อง Test Requirement นะครับMaster Degree เนี่ยหลายๆครั้งนะครับถ้าเกิดว่าไปดู Requirement ในการเข้าเรียนเขาอาจจะให้เราสอบ GMAT หรือ GRE นะครับแต่ว่า professional certificate เนี่ยจะไม่ได้มี require GMAT หรือ GRE นะครับถ้าเป็นนักเรียนต่างชาติเต็มที่ก็อาจจะมีเรื่องของระดับภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่านะครับระยะเวลาเรียนเนี่ย master degree ส่วนใหญ่ในอเมริกาก็จะใช้เวลาประมาณ2ปีเนาะแต่ว่าในส่วนของ certificate เนี่ยอาจจะใช้6 ถึง 9 เดือนนะครับในการที่จะเรียนแล้วก็จบใช่ไหมครับหลักสูตรจบแล้วสามารถขอ OPT ได้เหมือนกันนะครับอย่างน้อยก็คือ1ปีนะครับแต่ถ้าเราเรียนเป็น master degree เนี่ยแล้วมันเป็น STEM approved โปรแกรมนะครับก็คือหมายความว่าเป็นโปรแกรมที่ได้รับการรับรองว่ามันเกี่ยวข้องกับสายของ Science Technology Engineering Mathematics เนี่ยอาจจะขอระยะเวลาทำงานหลังเรียนจบได้อีก2ปีนะถ้าเรียนเป็น Master นะครับแต่ถ้าเรียนเป็น Professional Certificate เนี่ยก็จะได้แค่ปีเดียวครับทีนี้2อันนี้หลักๆก็คือมีโฟกัสที่ต่างกันตรงที่ Master เนี่ยอาจจะสำหรับคนที่อยากจะเรียนในระดับมีวุฒิการศึกษาที่สูงขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะทำงานสายวิชาการหรือว่าทำให้มีความรู้ในอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยมากขึ้นเนาะมีความรู้เชิงทฤษฎีมีการทำงานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยครับในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับสายการเรียนของเราเนาะแต่professional certificate เนี่ยมันอาจจะตอบโจทย์คนที่อยากเรียนแล้วก็พัฒนาทักษะนะครับแล้วก็เก็บประสบการณ์นะครับสำหรับการไปทำงานด้านนั้นได้โดยตรงคือเรื่องของเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปในอเมริกาที่ทำให้บริษัทเทคนะครับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเป็นที่ต้องการมากขึ้นแล้วตลาดแรงงานเองเนี่ยเขาขาดแคลนนะครับหมายความว่าคนที่มาทำงานด้านเทคโนโลยีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะต้องหาคนมาทำงานด้านนี้ใช่ไหมครับก็เลยมีพวก professional certificate เหล่านี้ออกมาครับซึ่งโปรแกรมพวกนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่อยาก up skill ไปทำงานด้านเทคที่เป็นปัจจุบันใช่ไหมครับหรือว่าทำงานด้านอื่นอยู่แล้วมาเทรนตัวเองใหม่สำหรับการทำงานด้านนี้ก็ตอบโจทย์นะครับแล้วก็เรียนจบแล้วเราก็จะพร้อมที่จะไปทำงานได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นความแตกต่างของ2 track ที่เราเลือกได้แล้วครับโอเคAlright, so what can you expect to learn from a UCSC certificate program? So from our certificate programs, we're located in Silicon Valley, which is the home for startups and tech giants like Facebook, Google, Intel, WhatsApp, LinkedIn. And so many of our professors and instructors come from these fields. They're often leaders in their fields already. They already work at many of these companies. And then they come and they teach for us as another opportunity for them to be engaged in the community,
or also because they want to gain some teaching experience to help the next generation of workforce. The University of California, Santa Cruz is a prestigious and premier U.S. public institution. I think we're ranked 80 of the top 100 in the research institutions. Our certificates are ideal for those who want to improve their career opportunities and earning potential. Students in the international program take 9 to 12 months to complete their certificates. Some will often complete 2 certificates in the same time frame, so they might combine like data science and computer programming together and complete it within 9 months. After they complete 9 months, they'll get 1 year of OPT, and then also they're eligible for internships. The internships are unpaid during their study, but they can get an internship, and we also help match students with companies that are looking for interns. And then we often provide a student and community development course as well to help international students accumulate to their new environment and understand the expectations. Okay, let me make a quick summary of this. ก็พูดถึง UCSC นะครับว่ามันความน่าสนใจยังไงถ้าเราอยากไปเรียน Certificate Program นะครับเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการเรียนกับ Expert นะคือในย่านของ Silicon Valley ที่มหาลัยตั้งอยู่แคมปัสของมหาลัยตั้งอยู่นะครับก็จะมีบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีต่างๆที่รายที่พูดไปนะ Facebook Google Intel WhatsApp LinkedIn ต่างๆนะครับคนที่ทำงานในบริษัทพวกนี้เนี่ยก็จะมาเป็นคนที่สอนในชั้นเรียนนะสิ่งที่เขาทำให้เขาอยากมาสอนเนี่ยคือคนที่นู่นเขาอยากที่จะมีส่วนร่วมในชุมชนใช่ไหมครับเวลาเขาทำงานในสายงานนั้นๆเนี่ยเขาอยากจะ engage กับชุมชนเขาก็เรียกมาสอนหนังสือหรือว่าสอนในสถานศึกษาดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เรียนจากคนที่มีประสบการณ์การทำงานจริงในด้านนั้นๆนะครับเรื่องที่สองนั่นก็คือเรื่องของตัวมหาลัยเองนะครับก็อยู่ในระบบ U of California เนาะทีนี้ตัวของ Santa Cruz เนี่ยก็มีranking ในการเป็นมหาวิทยาลัยด้านงานวิจัยนะครับคือ Research University เนี่ยถ้าที่แลรี่เขาพูดก็คือประมาณแรงที่80นะครับจากมหาลัยวิทยาลัยในอเมริกามีเป็น 3-4 พันที่นะครับก็อยู่อันดับท็อป100นะครับแล้วก็ระยะเวลาเรียนอาจจะเรียนประมาณ 9-12 เดือนเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้1 ปีนะครับแต่ทีนี้เนี่ยระหว่างที่เรียนนะครับเราสามารถที่จะทำ internship ได้นะก็คืออย่างที่เราได้บอกที่ UCSC Extension เขามีmatching ให้นะครับการที่เราอยากจะมีประสบการณ์การทำงานระหว่างเรียนเป็น internship เนี่ยเขาก็จะมีช่วยเหมือนแนะนำว่าเราน่าจะทำงานหรือฝึกงานที่ไหนได้บ้างแต่ internship จะไม่มีค่าตอบแทนนะครับเรียนจบแล้วทำ OPT เนี่ย OPT สามารถที่จะได้รับค่าตอบแทนได้นะครับขึ้นอยู่กับสัญญาจ้างที่เราได้แล้วก็ที่ UCSC Extension จริงๆlocation มันก็ multicultural นะคนหลากหลายเชื้อชาติสัญชาตินะครับแล้วก็ที่นี่มีตัวคอร์สเรียนนะครับที่จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยมีความเข้าใจในตัวเองพัฒนาสกิลความรู้ความสามารถสำหรับการทำงานนะครับในบริบทหรือว่าสภาพแวดล้อมที่มีความหลากหลายได้ตรงนี้เขาก็จะมีคอร์สพิเศษที่จะช่วยเตรียมนักเรียนต่างชาติในส่วนนี้ด้วยครับAll right, so I'll give you guys also a brief about living in the Bay Area and what you can expect. So the Bay Area is divided into San Francisco, the North Bay, where all the wine country is, East Bay, you have Berkeley and Oakland located there, and then South Bay, which is most of Silicon Valley and also where we're located. And then you have what's called the Peninsula, which is mostly residential, but a lot of the tech and Silicon Valley extends into the peninsula as well. And also Stanford University is located on the peninsula, and then Santa Cruz is right below the peninsula in the South Bay. But our campus is located in Santa Clara, which is somewhere right around here. And between San Jose and Palo Alto.
โอเคก็อันนี้เป็นภาพของ Bay Area เนาะคือ Bay Area ถ้าเกิดใครไม่รู้มันคืออะไรก็นึกถึงซานฟรานใช่ไหมครับซานฟรานเนี่ยจะเป็นจุดที่อยู่ใน Bay Area ก็คือย่านรอบๆเมืองซานฟรานนะครับทีนี้มันก็จะประกอบไปด้วยหลายเบย์นั่นก็คือนอร์ทนะครับนอร์ทเนี่ยจะเห็นว่าเป็นพวกไวน์ยาก็คือเป็นแบบพวกเกี่ยวข้องกับไวนารีเนาะแล้วก็อีสต์เบย์ก็คือด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นย่านที่มีพวกUC Berkeley อะไรพวกนี้นะครับตั้งอยู่นะครับทีนี้ก็จะมีในส่วนของSouth Bay นะครับ South Bay เนี่ยก็จะเป็นเขตที่ UCSC เนี่ยตั้งอยู่นะครับสีเขียวด้านล่างแล้วก็จะมี Peninsula เหมือนเป็นเกาะเลยเหมือนแบบส่วนที่มันจะติดกับมหาสมุทรนะครับตรงนี้ก็จะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรนะเมืองซานฟรานอยู่ด้านบนเนาะแล้วก็ตัว UCSC Extension Campus เนี่ยจะอยู่ตรงช่วงประมาณซานโฮเซนะครับตรงประมาณเลข280เนาะคืออยู่ใน South Bay แต่ว่าอยู่ทางที่มันไปถึงPeninsula นะครับก็จะอยู่บริเวณนั้นนะครับ And we're about a 10-minute drive away from Apple Park. Just so you know. ก็ถ้าเกิดว่าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดขับรถหรือนั่งรถก็จะใช้เวลาประมาณ10นาทีเพื่อที่จะไปถึง Apple Park ครับ Alright, so our students come from all around the world. Roughly 43% are of Asian descent or come from Asia, and then 35% come from the rest of the world, which includes South America, Africa, Europe, the Middle East, and Australia. And then 25% of our students are coming from the North America. สัดส่วนของประชากรนักเรียนใน UCSC Extension ก็จะมาจากหลากหลาย region เนาะส่วนที่เยอะสุดเนี่ยก็จะเป็นโซนเอเชียนะครับก็จะอยู่ที่ 43% เนาะแล้วก็โซนอื่นๆนั่นก็คือพวกแอฟริกายุโรปโซนที่อยู่นิวซีแลนด์ออสเตรเลียอะไรพวกนี้ครับ อเมริกาใต้เนี่ยก็อยู่ที่ 35% เนาะแล้วก็นอร์ทอเมริกาคือเม็กซิโกอเมริกาแคนาดาอยู่ที่ประมาณ 25% ครับ All right, so we have 5 areas of study. Those areas are bioscience, education, business, technology, and design. And then within those 5 areas of studies, we have 20 eligible certificate programs for international students, and then 25 certificates overall, any of which can be completed as a secondary program by an international student. In addition, we have 18 specializations that can be completed as a secondary or tertiary program as well. โอเคก็ที่ UCSC Extension เนี่ยมีเหมือนสาขาคณะอะไรกันครับให้เรียกประมาณ5ส่วนเนาะก็คือตั้งแต่ Bioscience Education Business Tech แล้วก็ Design ใช่ไหมครับใน5คณะเนี่ยก็จะมี20โปรแกรมนะครับ Certificate เนี่ยที่นักศึกษาต่างชาติเข้าไปเรียนได้นะครับอาจจะเน้นแค่ตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าเราเป็นนักศึกษาต่างชาติก็จะเลือกเรียนได้ประมาณ20โปรแกรมจากทั้งหมดที่เขามีนะครับSo the program duration, 9 months or 3 quarters for 90% of our programs. There's a few that take 4 quarters. For example, our education certificate and then the accounting certificate will take 4 quarters. But within those 9 months or 3 quarters, the students are provided 30 units, and the price for many of these certificates can range anywhere from $11,300 to $17,850. Many of the tech programs, the majority of them are right around $15,000 to $16,000 to complete. And then a lot of the business programs are between $15,000 and $17,000. And after they complete their 9 months of the certificate program, then they can get 1 year of OPT. โอเคก็โปรแกรมการเรียนส่วนใหญ่จะใช้เวลาเรียน9เดือนหรือประมาณ3เทอมนะครับเทอมนึงใช้เวลาประมาณ3เดือนเนาะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยจะเรียน30ยูนิตนะครับคือประมาณ30ยูนิตแล้วก็ค่าเล่าเรียนสำหรับ
ตลอดหลักสูตรก็คือประมาณ3 เทอมหรือ4 เทอมจนจบหลักสูตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 11,300 จนถึง 17,850 เหรียญไม่เฉพาะค่าเล่าเรียนกับค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับยังไม่รวมค่าครองชีพนะครับเรียนจบแล้วขอ OPT นะครับ Optional Practical Training เพื่อทำงานในอเมริกาเนี่ยได้1 ปีนะครับโอเค So students can complete the one certificate will have 14 to 17 credits that they need to complete. Many of the classes are anywhere between 1 to 5 credits, but they'll be able to complete all of that in 3 quarters. And usually takes around 10 to 14 units to complete their secondary courses or obtain a specialization. So 12 units per quarter is usually what the students will take. Less units will be taken in the last quarter. So you can think first quarter, 12 units, second quarter, another 12 units, which is 24 units total. Third quarter, they'll often take 6 units or less. So then it's roughly about 30 units total. And then they'll be able to complete, oftentimes 2 certificates because many of the tech certificates are 14 to 17 credits total. โอเคก็1 certificate ที่เราพูดถึงกันเนี่ยอาจจะใช้ประมาณ 14 ถึง 17 หน่วยกิตนะครับแล้วก็ใน1 เทอมเนี่ยเราจะเรียนประมาณ 12 หน่วยกิตเป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะรักษาสถานะ full time student สำหรับวีซ่าเนาะแล้วก็สามารถที่จะเรียน 12 เครดิตในช่วงเทอมแรกกับเทอมที่ 2แล้วก็เทอมที่ 3อาจจะเรียนเป็นแบบ6 หน่วยกิตหรืออาจจะมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ได้คือเป็น exceptional ในเทอมสุดท้ายให้ได้นะครับแล้วก็เวลาที่เราเรียนทั้งหมดประมาณ9 เดือนหรือ12 เดือนเนี่ยเราอาจจะเรียนจบ2 certificate ก็ได้นะครับเพราะว่าบาง certificate เนี่ยอาจจะใช้แค่ประมาณ 14-17 หน่วยกิตเนอะแล้วก็เรียน2 เทอมอาจจะทำให้เราจบ2 certificate ได้แล้วก็จบก็ขอ OPT ได้1 ปีครับLarry, could you help educate me also maybe the audience about the differences between the certificate course and secondary course again? Certificate course and the secondary courses? Right. So the certificate, if your certificate program is only 17 credits, you need to take credits in order to maintain your status as an international student. And right. So in order to do that, you take secondary courses. And then the secondary courses, you can complete a second certificate or a specialization or do more units within your certificate program. Right. Okay, I got it. ก็คือจริงๆแล้ว certificate มันก็จะเป็นเหมือนหลักสูตรหลักที่เราจะเรียนนะครับแต่ทีนี้เพื่อที่จะทำให้เรามีสถานะนักศึกษาเป็น full time student เราก็อาจจะต้องลงเรียนคอร์สเพิ่มในแต่ละเทอมซึ่งเราอาจจะลงเรียนเป็นพวกแบบ specialization หรือว่า certificate อีกใบหนึ่งนะครับอันนี้ถ้าเข้าไปดูใน UCSC Extension มันก็จะมีบอกว่าอันไหนเป็น specialization อันไหนเป็น certificate เนาะเราอาจจะจับมัน mix and match ตาม interest หรือความสนใจของเราว่าเราอยากเรียนสกิลประมาณนี้เรียนสกิลประมาณนี้แล้วเอามันผสมกันก็ได้ครับโอเคAnother way to see that is through this chart here. So you have your certificate, your first certificate, and then you can do an internship and a second certificate to meet the unit requirements within each quarter. And so in your second quarter or term 1, you can do any courses that meet your certificate requirement. Can include unpaid internship, and then you can do a second certificate so that you have 12 units total. And then second term as well, you can do the same thing, and the third term as well to complete your certificate program. But you can do what's called a reduced course load, and so you'll only be 6 credits, and then at that time too, you'll have 3 months to look for apply for OPT jobs and to find yourself a position.
and be prepared to then start working once the quarter is over. Right. Okay. This is clear นะก็จริงๆอันนี้จะเห็นอาจจะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าในช่วงแต่ละเทอมในช่วง3เทอมเนี่ยเราจะเรียนยังไงบ้างทำอะไรบ้างเนาะก็จะเห็นว่ามันจะมีไม่ใช่ครับ3ส่วนใหญ่ๆนะครับที่เราจะต้องทำนะอันที่1คือ courses ที่จะfulfill requirement ว่าสมมติเราลงเรียน certificate เป็น user experience web design ใช่ไหมครับมันก็จะมีระบุไว้ว่าไอ้ certificate เนี่ยเราต้องเรียนวิชาอะไรบ้างเราก็เลือกวิชาเรียนเหล่านั้นมาลงส่วนหนึ่งเราก็อาจจะทำ internship ได้นะครับเป็น unpaid เนาะอันนี้ได้2หน่วยกิตนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไปดู certificate ที่2เป็นแบบ certificate อีกใบนึงที่เราอาจจะอยากเรียนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราสามารถจะเลือกผสมกันได้ใช่ไหมครับว่าเราจะผสมยังไงเพื่อที่จะให้ใน1เทอมเนี่ยเรามีครบ12 ยูนิตนะครับเพื่อที่จะรักษาสถานะ full time student นะครับทีนี้พอตรงนี้เสร็จเนี่ยก็เรียนไป2เทอมนะครับเทอมที่3เนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียน certificate ที่2หรือจะลงน้อยกว่า12หน่วยกิตก็ได้เพราะว่าเราสามารถเลือกจะทำไอ้ reduce course load นะครับคือเหมือนแบบขอสิทธิ์ที่จะอยู่ในอเมริกาด้วยสถานะนักเรียนแล้วก็ลงเรียนแบบไม่เต็มเวลาคือต่ำกว่า12หน่วยกิตก็ได้เนาะแล้วก็ใช้ช่วงเวลา3เดือนช่วงเทอมที่3เนี่ยอาจจะไปหางานเตรียมหางานสำหรับที่จะทำในช่วง OPT ได้นะครับโอเค All right, so some of our instructors, Alan Suda teaches business management and he has an MBA and 15 years of industry experience in Silicon Valley. He is a veteran of the computer and tech industries and he specializes in applications of technology and learning. Irv Kalb is one of our software consultants with 10 years of experience in development of educational software. And so he is the author of Learn and Program with Python, a step-by-step guide in programming. Irv Kalb is a very popular teacher in our data science and computer programming certificate. Frank Mangini teaches business and management, 25 years of project management and product development experience. He was a director of programs for Argo Systems and Boeing Electronic Defense Systems. Kiran Gulati is our chair for biosciences, and she is a management consultant with more than 25 years of experience in quality systems and process improvement for medical devices in the biotech sector. She held a position at Gentech and Gain Medical. Audrey Blumenau is one of our design professors, UX design. She runs a private consulting firm which develops, implements, and maintains websites for a diverse clientele that includes large businesses, small startups, nonprofits, and regional associations. She has taught HTML, cascading style sheets, and Dreamweaver courses at Extension since 1999. And then the last but not least, Genti Vendertug is a supply and chain management instructor. She's a highly sought after procurement expert and speaker. She served as the chief of procurement officer for the County of Santa Clara for 17 years, overseeing a 2.5 billion annual budget. โอเคข้อนี้เป็นโปรไฟล์ของผู้สอนนะครับบางส่วนที่ UCSC Extension นะครับก็อาจจะไม่ได้อธิบายรายละเอียดของทุกคนนะแต่ก็จะเห็นว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์การทำงานอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า10 ถึง 15 ปีนะครับในด้านที่เขามาสอนใช่ไหมครับพวกนี้ก็จะเป็นคนที่เราสามารถที่จะได้เรียนรู้ด้วยโดยตรงถ้าเกิดว่าเราเรียกไปเรียน certificate ต่างๆที่ UCSC Extension So here are some of the companies that have placed our students for internships: Stanford University, iCuro, Anaplan, Mobac, BCL Technologies, Hashtag, Lex Innova, and YML. A lot of these are startups or medium-sized companies, but they are very open to providing our students internships. So students can then gain some real-world experience working at these companies, and our internship coordinator will help partner you with someone with a company. But it is up to the student to secure the internship. The internship is worth up to 3 units per quarter.
quarter and counts towards a minimum of 12 unit requirements for the F1 visa status. And then internships must be in the field that they are studying. โอเคก็สำหรับคนที่อยากจะไปเรียน certificate แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานจริงนะครับก็คือไปฝึกงานที่ UCSC Extension ก็จะมีการช่วยนะครับmatch กับงานต่างๆในย่านเมืองให้ได้เนาะแต่ทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับตัวผู้เรียนด้วยนะครับว่าเราจะเข้าไปสัมภาษณ์แล้วได้รับการตอบรับให้ฝึกงานหรือเปล่าเนาะคือมหาลัยอาจจะช่วยแค่ match แต่ว่าเราต้องเป็นคนที่take initiative ไปสัมภาษณ์หรือว่าทำให้เราได้รับการตอบรับสำหรับการฝึกงานเองนะครับแล้วก็การฝึกงานพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะนับเป็นหน่วยกิตนะครับสำหรับการที่จะรักษาสถานะนักศึกษาได้ด้วยนะครับก็คือนับเป็นประมาณ3เครดิตต่อ3ยูนิตนะครับต่อเทอมได้นะครับแล้วก็การไปฝึกงานเนี่ยจะต้องเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับสายการเรียนใน certificate ของเรานะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัวอย่างของพวกบริษัทที่กลุ่มองค์กรที่นักศึกษาไปฝึกงานได้บางส่วนครับ All right. And so maybe before, let's talk about housing. So for housing, we have 3 providers which we trust to do a lot of the work for housing: copy residence, homestays, and ESL housing. But housing through them will be a little bit more expensive, but a lot of it will be taken care of. But many of our students like to look for their own housing, and so we would recommend that they use an app like Real Estate or Pad Mapper, and some students will use Craigslist as well. But you have to be very careful with Craigslist because of different scams. But in Silicon Valley, it's not very cheap to find housing, so a room in a house or apartment can cost anywhere from $700 to $1,500. And so in that situation, students will be sharing a house with other students, but oftentimes they'll have their own bedroom. A studio apartment in Silicon Valley is going to cost between $1,500 to $2,000. A 1-bedroom apartment can be anywhere from $1,600 to $2,500 a month, and a 2-bedroom apartment is anywhere from $2,500 to $3,500 a month. And of course, it can be more and more expensive as well, but those are the average rent prices. โอเคก็สำหรับการพูดถึงเรื่องที่พักนะครับก็จะมีแอปต่างๆที่อาจจะช่วยเราในการหาที่พักได้นะคือไม่ได้บังคับว่าต้องใช้บริการใดอันหนึ่งนะครับแล้วก็ UCSC เองอาจจะไม่ได้มีหอพักของตัวเองเนาะแต่เขามีที่แนะนำเนี่ยก็คืออาจจะใช้แอปที่เป็นตัว R น่าจะเป็น Real Estate แล้วก็ Pad Mapper Craigslist แต่ที่อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยคือ Craigslist ที่อาจจะมีพวกเรียกว่าโกงแล้วกันครับหรือหลอกลวงเนี่ยเยอะหน่อยก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะแต่ทีเนี้ย average ก็คือค่าเช่าโดยเฉลี่ยในย่าน Silicon Valley หรือย่านมหาลัยนั้นก็จะมีเรทที่สูงนิดนึงนะครับ room in a house or apartment ก็คือมีห้องส่วนตัวในบ้านที่แชร์กันหรือ apartment ที่แชร์กันก็อยู่ประมาณ700ถึง 1,500 เหรียญเนาะสตูดิโอก็คือมีห้องของเราเองเลยแต่อาจจะรวมห้องนอนห้องครัวอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้แยกนะครับก็อยู่ 1,500 ถึง 2,000 เหรียญเนาะแล้วก็ห้องนอนแบบมีห้องนอนแยก1ห้องกับมีห้องนอน2ห้องใน apartment เนี่ยก็ 1,600 เหรียญถึง 3,500 เหรียญครับอันนี้อาจจะต้องลองดูแล้วก็สามารถหาเองได้นะครับในเรื่องของที่พักหรือถ้าเกิดใครอยากจะพักกับโฮมสเตย์ก่อนตรงนี้ก็มีแนะนำให้ได้เหมือนกันครับ So we do recommend that students visit our website for further information on accommodation as well, and the web link is provided here. I can provide that as well. ก็ในเว็บของ UCSC Extension นะครับส่วนของ resources เนี่ยก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมครับ Right. All right, so our academic quarter dates, it's roughly the same every year. For the next quarter that we're recruiting is going to be winter, and winter is January 1st through March 31st.
spring April 1st June 15th, summer June 16th through August 31st, and then fall will start September 1st through December 31st. ก็ใน1ปีการศึกษาจะมีทั้งหมด4เทอมนะครับทีนี้ถ้าเราจะไปเรียนได้เร็วที่สุดที่นู่นนับจากตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเทอมวินเทอร์นั่นคือเริ่มมกราครับเทอมถัดไปก็เป็นสปริงเริ่มเมษาเนาะซัมเมอร์เริ่มมิถุนากับฟอลเริ่มประมาณกันยาครับแต่ละหลักสูตรอาจจะมีอินเทคที่เปิดให้เริ่มเรียนได้ทั้ง4เทอมหรือบางหลักสูตรอาจจะมีเริ่ม2เทอมอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ต้องดูเป็นรายหลักสูตรถ้าไม่แน่ใจยังไงเช็คกับเราก็ได้แล้วก็ส่วนของวันที่เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละปีการศึกษาอีกทีนึงครับ right Alright, so that's pretty much it. I just want to also say that for OPT, it's very easy for a lot of our students to get jobs in Silicon Valley. Roughly 90% of our students will find a position and obtain 1 year of OPT. Silicon Valley has a very low unemployment rate. I think it's under 3% right now. So there's a lot of opportunities, especially at the tech companies. And so students there are plenty of jobs for students they can choose from. สำหรับคนที่มีคำถามนะว่าการที่เราเรียนจบแล้วช่วง OPT เนี่ยเราจะหางานทำได้ยากมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับก็แลรี่บอกว่ามันไม่ยากเลยสำหรับนักศึกษาที่จบจาก UCSC Extension แล้วจะหางานทำได้เนาะเพราะว่าย่าน Silicon Valley เนี่ยอัตราการว่างงานนะครับค่อนข้างต่ำคืออยู่ที่ประมาณ 3% นักศึกษาที่จบไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับประมาณ 90% เนี่ยก็สามารถที่จะหางานทำช่วง OPT ได้ครับหากเห็นว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอมีประโยชน์และคุณชอบมันอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับหากใครติดตามและต้องการรับข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อต่างประเทศการพัฒนาทักษะภาษาในต่างประเทศอย่าลืมกด Subscribe และกดแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ลงใน YouTube Channel ของเรานะครับขอบคุณครับ